Malawi Today. Tikulandireni anthu a Mulungu mwapaderadera mu nthawi iyi imene tione zochitika zimene zangochitika zokhudza dziko lonse lapansi mu masiku angapo amene apitawa. Zochitika zimenezi zitithandizire ife ndi kutizindikiritsa, kutibwezeretsa kulosi, kuti tizindikire nthawi imene tikukhala ndi kudziwa choyenera kuti tichite ndi miyoyo yathu aliyense payekha. Tili mu chaka cha 2026 imene tsopano zochitika zikuonetsa kuti kutsogoloku kukhale mkoke. Chochitika chimene tichione ambiri a ife tikuziona m'matelevishonimu, matsamba amchezo, chokhudzatu dziko la America ndi dziko lija la Venezuela. Kucha kwa pa 3 Januwale tingoti dzana kucha kwa dzulo, asilikali a dziko la America anakwanitsa kupita mu dziko lathunthu ndi kukagwira purezidenti olamulira ndi kumuchotsa mu mphindi zokwanira 30 ndi kumapita naye ku America. Chochitika chimenechi pofika pano olamulira inde mapurezidenti a dziko lapansi agwidwa nkhongono, ndipo ambiri a iwo azizira nkhongono akusowa poyamba kuti tilankhula kuti chiyani. Chifukwa chokha chongokwanitsa kuti dziko lathunthu likwanitse kutumiza asilikali nkukatenga purezidenti olamulira, chitetezo chake chonse chili pamenepo. Ndi chinthu chimene ngakhale oyang'ana azitetezo amayiko a dziko lapansi akuzizira nacho nkhongono pofika pano, kuonetsera kunena kuti palibe purezidenti pa dziko lapansi anganene kuti ndine otetezeka ku mphamvu za America. Nkhani yolemera kwambiri anthu a Mulungu. Tikuyenera kuchimvetsetsa chinthu ichi ndi kuona kuti chikulozera chiyani mu chaka chino cha 2026. Nkhani imeneyi ikufotokoza kunena kuti dzana kucha kwa dzulo, m'bandakucha pakati pa 1 koloko ndi 2 koloko, mu mzinda wa dziko limeneli la Venezuela, mzinda umene amawutcha kuti Caracas, kudapezekatu kuti asilikali a dziko la America anayamba kuthira mabomba apo ndi apo mwadzidzidzi. Ndege mahelokopita nkhaninkhani nkumauluka mu mzinda umenewu, anthu ali mtulo. Ndipo mmene zimatere nkuti gulu la asilikali lapaderadera litadziwa pamene purezidentiyo wabisala, ndipo anakwanitsa kupita kukampeza pamenepo ndi kunyamula. Akuti ananyamulatu munthu yakugona ali mbulangeti ndi mkazi ake, nkufika pomunyamula nkweza ndege kumapita naye ku America. Tukambatu purezidenti olamula, mphamvu zonse ali nazo, chitetezo chonse chilipo, koma America yakwanitsa kukamtenga dzana kucha kwa dzulo m'mabanda kucha. Tikunena pano ali ku America kuti ukayankha milandu. Chochitika ichi anthu a Mulungu chaziziritsa nkhongono mapurezidenti a dziko lonse lapansi. Akusowa kuti alankhulira pati, chifukwa zaonetsera kuti tsopano palibe purezidenti amene lero lino anganyade kapena kumukulira mtima America kuti ayi sungandigwire. Ayi ndithu. Chochitika ichi anthu a Mulungu monga tafotokoza kale chikutionetsera kuti mu chaka cha 2026 tiyembekezere zochitika zimene zithamangitse mathero a dziko lapansi. Molingana ndi newspaper zosiyanasiyana kuphatikizapo ya First Post, akufotokoza kuti mu chaka cha 2020 dziko la America lidaloza dziko la Venezuela
kuti iwe purezidenti wa dziko la Venezuela Nicolas Maduro tikuzenga mlandu kuno chifukwa ukupanga bizinesi ya mankhwala ozunguza bongo nkumabweretsa mu dziko la America. Ndiye iweyo tikuzenga mlandu kuti ubwere kuno ugwidwe udzatsekeredwe kuno ku America. Kuchoka chaka cha 2020 kudzafika chaka chino cha 2025 kuyambira ati mwakutobala ndi pamene padakhala mkuki pamene a president a Donald Trump analengeza kuti ndipereka $50 million kwa wina aliyense amene akakwanitse kundigwirira Nicolas Maduro abwere kuno adzayankhe mlandu. Komatu sizidatheke chifukwa ndi president amene akulamulira dziko lake la thunthu limene ndi chitetezo chake. Mmene imafika mwakutobala Novembala chaka cha 2025 ndi pamene asilikali a America anakayamba kudzazana kumeneko ku dziko la Venezuela ndi kuyamba kuphulitsa masitima amene amanyamula mafuta kuchoka ku dziko kupita ku dziko lina. Kenako ndi pamene adayamba kumuzinga Venezuela, ndi pamene kucha kwa dzulo akwanitsa kumtenga Nicolas Maduro pano ali ku America akuti akayankhe mlandu pamodzi ndi mkazi ake yemwe. Zochitika zotere anthu a Mulungu zitizindikiritse ndi kutidziwitsa kuti tsopano America akufuna aonetsere mphamvu zake pa dziko lonse lapansi. Iye wayima monga mfumu ya kumpoto. Dziko limene la Venezuela ndi dziko limene likayang'anidwa pa mayiko amene ali ndi zitsime za mafuta. Ndi limodzi la mayiko amene ali pamwamba kwambiri, amene ali mafuta ochuluka. Ndipo akuti dziko la America popanga izi limamusonya ameneyo Nicolas Maduro ndi dziko la Venezuela kuti iwe umatibera mafuta athu, ndipo kumugwira kumene amugwirako akuti abweze mafuta amene anaba a America. Khani ndilemera kwambiri anthu a Mulungu. Zifanane ndi mmene dziko la Libya lidachitibwira kulandidwa mafuta ake omwe. Apa kuti Venezuela umaba mafuta a America. Ndiye tangwira mtsogoleri kuti avomereze bwinobwino abweze mafuta awo. Ndipo tisanangwire tidamuuza kuti bweza mafuta amene ukuba akuno ku America. Khani ndilemera kwambiri anthu a Mulungu. Tidziwe kunena kuti nkhani sizikulunjika pa mafuta awo ayi. Koma tsopano America akufuna aonetsere mphamvu zake kulamulira maiko a dziko lapansi, ndi kuti onse olamulira dziko lapansi adziwe kunena kuti sali otetezeka m'maso mwa dziko la America. Tidziwe anthu a Mulungu kuti dziko lagawika pawiri kumbali ya nkhondo. Pali maiko akumwera ndiye pali maiko akumpoto. Maiko akumwera ndi amene kumbuyo kwawo kuli dziko la China, Russia, maiko aluya, ndipo uyu Venezuela ali mgulu la maiko akumwera. Iyi ndi kuphatikizanso ndi maiko aja a BRICS. Tikunenatu South Africa pompa pamusi apa nawonso ali gulu limodzi. Maiko onsewa America pano wayamba kulankhula kunena kuti ndi adani ake. Ndipo iye mmene waona choncho akutsindika kunena kuti chitsanzo chimene wampanga Venezuela alondola adani ake onse kuti asamale ali nawo pambuyo. Chifukwa iye America akuti akufuna kuthana ndi ena onse amene angawapikisane naye pa nkhani ya zamalonda mu dzina tilofuna kudzetsa ufulu ndi chitetezo. Anthu a Mulungu, chochitika ichi chitiwululire ife ndi kutizindikiritsa kunena kuti lamulo la Sunday lifike pambuyo pa mpungwepungwe pa dziko lapansi kumbali ya nkhondo. Tikunena pano palibe president amene wayima poyera ndikunena kuti iwe America chifukwa chani wachita zimenezo usudapange bwino. Aliyense ali du kudziyang'ana iye mwini kuti kodi mmene ndine ngotetezeka sanganditenge monga atengera Maduro. Khani ndilemera kwambiri anthu a Mulungu. Ndi chinthu chimene patenga nthawi yayitali ndipo sichidachitikepo kwa nthawi yayitali pa dziko lapansi. Kwa mu chaka chino cha 2025 mwezi uno wa January kuyamba chaka chino
kukuyambatu ndi dziko lathunthu, kulowa mu dziko lathunthu ndi kukanyamula mtsogoleri wa dzikolo likuyenda pansi pa utsogoleri wake, kumugwira ukapolo, kumunyamula usiku 30 minutes ndi kupita naye ku dziko lawo akuti kamuzenga mlandu. Funso lizibwera pa azitsogoleri a mayiko a dziko lapansi. Palibe amene akudzimva kutetezeka pofika lero ku mphamvu za America. Donald Trump achita kufotokoza ndi kulankhula momveka bwino kuti zaonetsera kunena kuti palibe dziko limene lingalimbane ndi ife kapena kutichitira mwano ayi. Zaonetsera kuti ife tili ndi ukatswiri ndipo tangopanga izi kuti dziko lidziwe palibe amene angalimbane ndi America pofika lero. Chochitika ichi monga tanena kale chitidzutsa ife kutulo. Yesu Khristu adatsindika za nkhondo, kudza khala mbiri za nkhondo, mitundu ndi mtundu kuwukirana. Chiyambitu cha nkhondo ndi chimene tikuchiona tsopano mu chaka cha 2026, chimene tsopano chikuyenera kuti chikwaniritse mphamvu ya ulosi. Funso likhale onena kuti pamene angelo anayi agwira mphepo, sitikudziwa kuti azitaya liti, komatu mphepo zagwidwa ndipo ngakhale zagwidwa choncho zizilowa pa mpata ndi kuwomba monga zachitiramo. Mphepo, Yeremiya chapter 4 verse 11 kulekezera 16, mutawerenga pamenepo. Mphepo zimayimiratu kulimbana ndi nkhondo pakati pa mitundu. Angelo agwira mphepo zinayi, Chivumbulutso chapter 7 ngombira verse 1 kulekezera 3. Angelo agwira mphepo zinayi kuti zisawombe, agwira kuti pa dziko lapansi pasachitike nkhondo zazikuluzikulu. Kwa mu chaka chino cha 2026 sitikudziwa kuti mphepo zimenezi zigwidwa kwa nthawi yayitali bwanji. Chifukwa chochitika ichi tanena kale kuti chaziziritsa nkhongono za atsogoleri ndi magulu awo asilikali pa dziko lonse lapansi. Nkhani yolemera kwambiri anthu a Mulungu, koma ichi tangoti tidziwitsane kuti zimene dziko la America lachita pa 3 January zapereka mteketeke ku dziko lonse lapansi. Ngati akulankhula mapurezidenti ndiye kuti ndi pano, komanso zolankhulazo zikhale zofoka. Tikamutsatira America, adachenjeza atu pa Nigeria pompa pa mtunda apapa kuti iye mukupha Khristu ndi kubwera konko ndidzaphulitse. Asilikali yake ali kumene kukhala tcheru kumayang'ana. Adamuchenjeza Maduro kuti iwe undibwezere mafuta anga okuba. Pano nduyo antsatira ndi usiku kukagwira kuntapa atapita naye ku America. Kuchoka pamenepo Americanso akhala akuchenjeza mayiko monga Mexico, Cuba, akuti pali mayiko pafupifupi 70 amene America wayika listi kuti ndisamaleni ndikubwera, kuphatikizapo dziko lija la Iraq. Akuti iwenso Iraq ndikubwera konko ndikupeza. Tione kuti America tsopano wayima kufuna kulimbana ndi mayiko a dziko lapansi, ndipo mayiko amene akuwaloza America ndi mayiko amene ali mbali ya mafumu akumwera omwe timangoti BRICS. Tsoka ndiro mbali ya BRICS kuno ku Africa tili ndi South Africa pompa pamusi apa, amene Donald Trump walonjeza ndikuloza kuti iwenso South Africa uli nlisiti, uli mgulu la anthu amene ndikuyenera kuti ndaone bwinobwino kuti nditani nawe. Nkhani yolemera kwambiri anthu a Mulungu, ngati mphepo zitayidwe mu chaka chino tili mu January muno, koma zangoyamba motere pa 3 January. Kuti tikamapita kumatha mweziwo chichitike nchiyani? Chifukwa pofika pano dziko la Iraq America wachenjeza kale kuti ndikupeza. Dziko la Mexico America wachenjeza kuti ndikubwera konko ndidzasinthe ulamuliro. Dziko la Cuba akulozanso kuti ndikubwera konko ndidzasinthe ulamuliro. Inu ndi amene mmapanga mankhwala ozunguza bongo kumabweretsa kuno, tiye ndibwera konko tidzaphwasule zimenezo. Chochitika ichi anthu a Mulungu tati tikumbutsane ndi kuzindikiritsana, nthawi sili mbali yathu. Chaka cha 2026 chayamba, iyi ndiye tikoma tikhale maso ku ulosi kuti kodi chimene chitsatire ndi chani.
mapulogalamu athu otsatira patsogolopa titsatire bwinobwino zimene akuluakulu amene wakhala akulankhula, komanso chilunjiko chimene Trump walunjika kuphatikiza maiko onse a BRICS amene ali kumbuyo kwa Russia. Inde anzathu pa South Africa pompa nayenso Trump waloza kuti inu ndi adani anga. Nkhani cholemera kwambiri, dziko lilowa pa mpungwepungwe posekedwa pompa. Kodi ife tayima pabwino chifukwa chochitika chimene chibwera modzidzimutsa ndi mosayembekezera. Nthawi tilibe, zochitika izi zikamatere zikutionetsera kuti lamulo la Sunday likubwera. Lamulo la Sunday likuyenera kudzuka pa mpungwepungwe wa pakati pa maiko ndi dziko linzake, kuti akamatchula za mtendere zikhale zomveka. Koma lamulo la Sunday silingabwere dziko lili pa mtendere ayi, pamayenera kuti mpungwepungwe uchitike kumbali ya nkhondo. Ndi imene yayambayi chaka cha 2026 imeneyi ikukamalizira mu lamulo la Sunday. Ndipo lamulo la Sunday likamabwera zikuyenera kuti inu ndi ine tikhale kuti tapanga chiyanjano choyenera ndi Mulungu wathu. Si nthawi yosewera ino, si nthawi yodzimva ndi kulunjika. Inde ziyang'aniro zathu pa zokonda za dziko lapansi nationa ngati kuti kutsogolo kuti ndi zaka zambiri zodyerera ayi. Nthawi tilibe, ndi nthawi yodzikonzetsera kumvera ulangizo wa Mulungu. Tiyime potani pamene dziko lilowe pa pungwepungwe? Kodi tikhalabe m'malo mmene tisautsike ndi kusowa chochita ndi kusowa mtengo wogwira pamene sitidamvere ulangizo wa Mulungu? Ndi nthawi yodzikonzetsera ku uzimu wathu ndi kuthupi komwe kuchita chifuniro cha Mulungu, kuti tu zikamachitika izi tikhale ife okonzeka, dzina lathu lili m'buku la moyo. Mu nthawi yoyikika titsatire bwinobwino za chenicheni chimene chikuchitika ndi zimene zikudza molingana ndi nkhani zimene zikuzungulira kunjaku, kulumikiza ndi ulosi mu chaka ichi cha 2026. Ana a Satana mdierekezi akonzetseratu kuti zivute zitani. Lamulo likuyenera kuti liyimike kulipanga dziko lapansi kuyima pamodzi ndi kupembedza tsiku limodzi, ndipo lamulo limene silingayime ngati pa dziko lapansi palibe mpungwepungwe. Chifukwa chake dzulo pa 3 zayamba motero. Ndi nkhondo kuti imene anthu a Mulungu imene takhala tikuyimva kuti nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi ndi imene ikuyambayi. Chochitika chimene sichidachitikepo, ndipo mapurezidenti a dziko lapansi ali pa mteketeke kumuopa Amerika. Nkhani yolemera kwambiri, tangoti tikumbutsane inde monga tafotokoza kale. Mu nkhani zathu zotsatira tione tsatanetsatane molingana ndi ulosi komanso Baibulo za chochitika chimenechi kuti chikulondolera kuti nanga ife nthawi yathu ndiyochuluka motani pa dziko lino lapansi. Mbuye akudalitseni ndi kutsogolerani. Tionanenso mu nthawi yoyikika posekedwa pompa pamene tikhale tikutsatira chimene chikuzungulira ku dziko lonse lapansi lero lino. Mbuye akudalitseni.